Dzień dobry, serdecznie witam w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk w Kurniku, placówce naukowej powstałej w 1933 roku. Od początku naszego istnienia prowadzimy badania roślin drzewiastych, a także upowszechniamy wiedzę o nich. Nasze badania obejmują dwie dyscypliny naukowe – nauki leśne i nauki biologiczne. Zapraszam do wysłuchania serii krótkich wykładów przygotowanych przez naszych pracowników w ramach projektu pod tytułem Klimat na bioróżnorodność. Dzisiejszy wykład wygłosi pan dr Mikołaj Wawrzyniak z Zakładu Biologii Rozwoju. Z wykładu dowiemy się, czym właściwie są nasiona, jak są zbudowane i jakie znaczenie biologiczne ma ich spoczynek. Nasiona stanowią fundamenty naszego życia. Choć ze względu na ich niewielki rozmiar, często łatwo je przeoczyć, dają nam energię do codziennego działania. Zwróćcie proszę uwagę, jak wiele powszechnie dostępnych produktów spożywczych powstało właśnie z nasion. Czekolada z nasion kakaowca, różne rodzaje mąki do wypieków ciast z ziaren zbóż, nasiona kawowca, bez których nie byłoby kawy, czy też orzechy coli, które nadają charakterystyczny smak słynnym napojom gazowanym. Nie wspominając już o olejach roślinnych tłoczonych z różnych rodzajów nasion, czy całej masy rozmaitych orzechów, które znajdziemy w mieszankach studenckich i batonikach. Ale czym właściwie są nasiona? Nasiona są nowym pokoleniem roślin naczyniowych. Stanowią bezpieczną kapsułę, która pozwala na przemieszczanie się roślin w przestrzeni, jak również i w czasie. Zwróćcie uwagę na mnogość kształtów, kolorów i rozmiarów nasion. Cechy nasion są zwykle ściśle związane ze środowiskiem, w jakim występują i funkcjami, jakie w nim pełnią. Zajrzyjmy teraz do wnętrza nasion. W środku nasiona skrywają zarodek, który stanowi zaczątek nowej rośliny, tkankę zapasową w postaci bielma lub liścieni zarodka oraz okrywę nasienną, która pełni funkcje ochronne. Zarodek składa się, w zależności od rodzaju nasion, z jednego lub dwóch liścieni i to właśnie z zarodka wyrasta nowa roślina. Tkanka spichrzowa ma za zadanie zaopatrywać kiełkujące nasiono w składniki pokarmowe. W zależności od gatunku roślin taką funkcję pełni bielmo i takie nasiona nazywamy nasionami bielmowymi lub duże, bardzo dobrze rozwinięte liścienie zarodka. Te nasiona analogicznie nazywamy bezbielmowymi. Różnice w wielkości liścieni łatwo można zaobserwować na przykładzie przedstawionych tu nasion. Nasiono bielmowe, jak to ma miejsce w przypadku jesionu wyniosłego, ma stosunkowo niewielkie liścienie otoczone białym bielmem. Natomiast żołędzie dębu bezszczypłkowego wypełniają całą dostępną przestrzeń w nasionach. Ostatnim ważnym elementem nasiona jest łupina nasienna, chroniąca je przed wyschnięciem, zwykle bardzo mocna i skorkowaciała, za wyjątkiem sytuacji, gdy taką funkcję ochronną bierze na siebie część owocni zwana perykarpem. Wtedy łupina nasienna jest jedynie cienką, pergawiczną osłonką. Nasiona po osiągnięciu dojrzałości są gotowe do opuszczenia rośliny matecznej i poszukiwania bezpiecznej niszy do kiełkowania. Nasiona lekkie, a więc co za tym idzie niewielkiego rozmiaru, zwykle roznoszone są przez wiatr w procesie zwanym anemochorią, czyli wiatrosiewnością. Najlżejsze z nasion, nasiona storczyków, mogą pokonywać w powietrzu setki kilometrów. Często nasiona wiatrosiewne zaopatrzone są dodatkowo w tzw. skrzydełka lub puch, który znacznie zwiększa zasięg rozsiewania nasion. Z kolei nasiona większe i cięższe, zawierające duży zapas składników pokarmowych, zwykle opadają w pobliżu rośliny matecznej i dalej przenoszone mogą być jedynie przez zwierzęta. Jeśli zwierzęta są wektorem rozsiewania się nasion, wtedy mówimy o zoochorii. Inną, dość popularną metodą rozsiewania się nasion jest hydrochoria, czyli wodosiewność, która polega na przenoszeniu nasion drogą wodną. Skuteczność tej metody zależy od wyporności nasion, dlatego sprawdzić się może zarówno w mniejszych nasionach, takich jak wiąz, jesion, jak i dużo większych i cięższych. Przykładem takim są nasiona kokosu, które dryfują po oceanach dzięki dużej komorze powietrznej w ich wnętrzu. Gdy już nasiona znajdą się w pewnej odległości od rośliny matecznej, ich podróż wcale się nie kończy. Rozsiane nasiona odbierają tzw. sygnały środowiskowe w postaci wilgotności, temperatury czy światła.
I na podstawie intensywności i czasu działania tych sygnałów rozpoczynają proces kiełkowania, albo też tego nie robią, dalej wyczekując na odpowiednie warunki środowiskowe. Odpowiednie warunki środowiskowe mogą się pojawić zarówno kilka dni, czy nawet kilka godzin po rozsianiu nasion, ale czasem nawet po kilku, czy nawet kilkudziesięciu latach później. Stąd też zwykle po przekopaniu ogródka, po kilku dniach oprócz kiełków wysianej przez nas trawy, często możemy znaleźć kiełki tzw. chwastów, które kiełkują z nasion dotychczas ukrytych w niższych warstwach gleby, w tzw. glebowych bankach nasion, gdzie wyczekiwały na właściwy moment, na właściwe warunki do kiełkowania. Można sobie zadać pytanie, czy warto czekać tak długo. Dla nasion jest to sprawa życia i śmierci. Małe, świeżo skiełkowane siewki są niezwykle delikatne. Dlatego starają się podjąć wzrost w najlepszych dla siebie możliwych warunkach. Kiełkowanie nasion to proces, którego końcu z łupiny nasiennej widoczny staje się korzonek siewki. W kolejnym etapie pojawiają się łodyżki z liścieniami lub prawdziwymi liśćmi. W zależności od tego, jaka część pojawia się nad ziemią, mówimy o kiełkowaniu epigeicznym, jak w przypadku wieprz, lub kiełkowaniu hipogeicznym, jak to ma miejsce u dębów. Nasiona wierzby są szczególnie niecierpliwe. Siewki pojawiają się już po 48 godzinach po wysianiu, co możecie zauważyć na filmiku po swojej prawej. Jednak u innych gatunków może trwać to znacznie dłużej. W przypadku dębów w warunkach kontrolowanych siewki widoczne są dopiero po 3 tygodniach. A co z nasionami, które nawet w sprzyjających warunkach nie chcą kiełkować? Znamy dobrze tą sytuację, kiedy wysiewamy w ogródku bądź w doniczce jakieś nasionko i pomimo całego ciepła, światła i wody, które tym nasionkom podarowujemy, one wciąż nie kiełkują. Dzieje się tak, ponieważ niektóre nasiona nie kiełkują nawet w sprzyjających warunkach i nazywamy je nasionami spoczynkowymi. Takie nasiona wymagają przezwyciężenia spoczynku przed rozpoczęciem kiełkowania. Mechanizm ten pozwala nasionom tymczasowo opóźnić kiełkowanie w celu przeczekania niekorzystnych warunków, jakim może być zima. I dlatego też takie nasiona zwykle znajdziemy w środowisku czy klimacie, w którym istnieje wyraźna sezonowość, bo możą te nasiona przeczekać zarówno niskie temperatury zimą, bądź też przeczekać zbyt wysokie latem i skiełkować dopiero później. Spoczynek nasion podzielić można na 3 główne rodzaje. Spoczynek fizjologiczny, spoczynek morfologiczny oraz spoczynek fizyczny. Ponadto zdarza się, że w nasionach występuje kombinacja tych 3 typów. Jednak podstawowymi są 3 wyżej wymienione. Spoczynek fizjologiczny cechuje obecność inhibitorów kiełkowania, które rozkładane są stopniowo w odpowiednich warunkach, np. temperaturze. Z kolei spoczynek morfologiczny to spoczynek wyróżniający się występowaniem niedojrzałego w pełni zarodka wewnątrz nasiona. Ten potrzebuje dodatkowego czasu i odpowiedniej temperatury, aby dojrzeć i dorosnąć. Tak dzieje się na przykład w przypadku jesiona wyniosłego, gdzie zarodek w chwili osiągnięcia przez nasiono dojrzałości wypełnia go ledwie w 50% i to dopiero po odpowiednim czasie i wzroście wypełnia do końca nasiono niemal w 100%. Ostatnim ważnym spoczynkiem jest spoczynek fizyczny, który charakteryzuje nieprzepuszczalna okrywa nasienna, która musi ulec uszkodzeniu, by do nasion dostała się woda i kiełkowanie mogło się rozpocząć. Spoczynek, podobnie jak kiełkowanie, jest regulowany za pomocą sygnałów środowiskowych, a dokładniej temperatury oraz wilgotności. Wiedza na temat rodzaju spoczynku jest niezwykle ważna. Jego znajomość pozwala na przeprowadzenie w szkółce leśnej odpowiednio dobranych zabiegów przedsiewnych, które zagwarantują kiełkowanie jak największej liczby wysianych nasion. Kontrolowane przezwyciężanie spoczynku nazywamy zwykle stratyfikacją. I warunki stratyfikacji zależne są od gatunku i charakteru nasion. Przykładowo, nasiona o najprostszym spoczynku fizjologicznym, jak na przykład buki czy jabłonie, wymagają około 3 miesięcy stratyfikacji w niskiej temperaturze, dokładniej rzecz biorąc około 3 stopni. Po tym czasie nasiona są gotowe do kiełkowania. Z kolei wspominane już przeze mnie nasiona jesionu wyniosłego charakteryzuje spoczynek morfofizjologiczny.
gdzie oprócz tego etapu przechłodzenia konieczny jest w pierwszym etapie stratyfikacji stosowanie wyższej temperatury, która pozwala na dokończenie wzrostu zarodka. Czasem, gdy okrywa jest niedopuszczalna dla wody, jak ma to miejsce w przypadku spoczynku fizycznego, okrywa nasienna musi zostać uszkodzona, czy to naturalnie w glebie lub poprzez przejście przez układ pokarmowy zwierząt. Dopiero po tym czasie możliwe jest kiełkowanie. Sztuczny proces uszkadzania nasion, okrywy nasiennej nazywamy skaryfikacją i odbywa się zwykle w stężonych kwasach. Wiemy już, że kiełkujące nasiono stanowi przyszłość kolejnych pokoleń roślin, ale również dotyczy to wszystkich innych organizmów, które korzystają z obecności roślin w danym ekosystemie. Dlatego tyle czasu i energii wkładane jest w ochronę zarodka i dobór odpowiednich warunków do wzrostu. To oczywiście nie zawsze się udaje. Nie wszystkie nasiona skiełkują, nie wszystkie siewki dorosną do wieku starego, dojrzałego drzewa. Jednak wszystkie opisane przeze mnie mechanizmy mają na celu ograniczenie tego ryzyka i przez wiele lat sprawdzały się rewelacyjnie. Co jednak w przypadku pogłębiających się zmian klimatycznych? Jeśli zmienia się średnia temperatur i odpadów, czy nasiona wciąż będą realnie oceniać swoje szanse na przeżycie? Należy pamiętać, że prognozowane zmiany klimatu nie będą miały jednakowego wpływu na wszystkie gatunki roślin. U jednych mogą się objawiać późniejszym kiełkowaniem w stosunku do okresu przed zmianami, a u innych przyspieszeniem, a w najgorszym przypadku nawet brakiem kiełkujących nasion. Przyczyną mogą być tu np. cieplejsze okresy w zimie, które przerwą proces stratyfikacji i ustępowania spoczynku. Jeszcze trudniej prognozować, jaka jest zdolność adaptacyjna nasion oraz drzew, które są przecież organizmami długowiecznymi i na wszelkie zmiany reagują z pewnym opóźnieniem. Jednak na te pytanie nauka stara się dostarczyć odpowiedzi. Przez zagrożenie zmianami klimatycznymi ważne jest, aby zachować szeroką pulę genetyczną populacji roślinnych, która zmienność może być pomocna w przyszłej adaptacji roślin do środowiska w zmienionym klimacie. Jednostkami, które pomagają zachować taką bioróżnorodność roślin, są banki genów, w których na stosunkowo niewielkich powierzchniach zachować można dużą zmienność genetyczną. Nasiona w takich jednostkach przechowywane są w szczelnie zamkniętych woreczkach w temperaturze minus 18 stopni. W ten sposób uśpione nasiona mogą być przechowywane przez wiele lat bez straty zdolności do kiełkowania. Niektóre z nich, nasiona knombrne, nie dają się przechowywać w takich warunkach, dlatego w ich przypadkach często przechowujemy jedynie fragmenty tych nasion w temperaturze ciekłego azotu, która wynosi minus 196 stopni. Chciałbym Was zostawić z tym przysłowiem. Wielkie dęby wyrastają z małych żołędzi. Nasiona, choć często niepozorne, stanowią o naszej przyszłości.